chaud, périlleux. C'était un saltimbanque leste. Sa vie était un carnaval. Son costume d'un bleu céleste scintillait d'astre en métal. Il avait le poing sur la hanche. Sa colombine, verte et blanche, l'admirait d'un air orgueilleux. Mais sa paupière était baissée. Et l'on eût dit qu'une pensée germait en larmes dans ses yeux. Jamais, dans les plus grandes fêtes, Bouffon ne s'éleva si haut. Il faisait se dresser les têtes vers le ciel, à son moindre saut. Sur ses joues amaigries et blêmes, sous son rire blafard qu'on aime, sauvage, perçait la douleur. Il contenait dans sa poitrine toute une tristesse divine. Il souffrait, lui, le bateleur. Allons, spectateur tripping, allons, guépantin, en avant. Et si tu veux manger, sois digne de ton voisin, le chien savant. Ah, si l'on connaissait les causes, si l'on pouvait de toutes choses voir le fond à travers la nuit, savons-nous, plane ton âme, sur ces tremplins où l'on t'acclame, savons-nous ce qui t'a conduit? Bah, qu'importe à la multitude, fais-la rire, même en pleurant, dans une grotesque attitude. C'est drôle, un visage navrant. Il vient, il bondit, il s'enlève. Sa douleur, lui, n'est qu'un rêve, plus que jamais leste et hardi, du haut de sa corde tendue. Feignant une chute éperdue, le saltimbanque est applaudi. Comme il roule à travers l'espace, comme il est gracieux et fort, mais tout à coup la corde casse, et l'on relève un homme mort.